Ces lub sij hawm ntawd tus dev dab es tus txiv neej no coj tuaj ntawm no, nws yuav tuaj tua Paj Dawb, tab sis mas Nab Dub kuj los pab Paj Dawb thiab. Nab Dub thiaj los nrog tus dev ntawm no sib mos sib tog sib tog. Tus dev no yuav tom li cas los yeej tom tsis tau Nab Dub li. Yog li ntawd Nab Dub thiaj li ib kaug rau tus dev dab ntawm no nws tuag kiag lawm. Ces Nab Dub kuj tau laug lees khiav kiag mus lawm. Ces Paj Dawb los tsis paub Nab Dub li, Paj Dawb kuj ua tsaug tshaj plaws li. Tab sis thaum Nab Dub los pab Paj Dawb los vim hauv Paj Dawb lub cev nws muaj nkauj nab nyob rau hauv. Ces thaum Nab Dub los mus txog rau lub qhov tsua hauv no, ces Nab Ntsuab hais tias, Koj puas ua li cas thiab puas raug koj qhov twg? Nab Dub tias, Kuv tsis ua li cas. Tab sis cov tib neeg ntawm no lawv tseem paub tias Paj Dawb tsis tau tuag, tej zaum lawv tseem yuav nrhiav teeb meem ntxiv rau Paj Dawb thiab, ua rau ob niag kuj txhawj Paj Dawb kawg nkaus li. Ces lub sij hawm ntawd, ces tus txiv neej ntawm no nws npau taws kawg thaum tus dev dab no rov qab ya los txog na nws twb ntsoog ua nyoos li no lawm xwb. Ces nws tias, Tseem tua tsis tau Paj Dawb thiab, lwm zaus mam li tua dua. Paj Dawb nws tseem tsis tau tuag tiag tiag li. Ces Paj Dub thiaj li hais tias, Es yog Paj Dawb tsis tau tuag es Paj Dawb tseem nyob rau qhov twg? Ces tus txiv neej no thiaj li hais rau Paj Dub tias, Paj Dawb tseem nyob rau tom qhov tsua nab. Ces koj kuj pais muab es Paj Dawb tua tom qhov tsua nab xwb. Yog tias mus tom qhov tsua nab tod ces ntshe yuav mus thov kev tuag xwb os. Yog tsis xav tuag ces nyob twj ywm ntawm no xwb. Yog mus thab tom qhov tsua nab ces kawg tuag xwb xwb li. Ces lub sij hawm no ces Tub Xeeb nws kuj ua npau suav tuaj mus pom Nkauj Nab nyob rau ntawm no. Ces Nkauj Nab thiaj li hais rau Tub Xeeb hais tias, Hais txog ntawm Paj Dawb thiab kuv wb, koj nyiam leej twg thiab koj hlub leej twg tshaj? Tub Xeeb thiaj li teb rau Nkauj Nab hais tias, Koj yeej ib txwm yog tus poj niam es los ua npau suav rau kuv tas li. Tab sis mas Paj Dawb ho yog kuv tus poj niam, txawm li cas los kuv yuav hlub Paj Dawb xwb, yuav hlub Paj Dawb ib leeg mus ib sim xwb. Ces thaum Tub Xeeb hais li ntawd tag, ces Nkauj Nab nws luag ntxhi thiab nws txoov siab heev. Nws hais tias, Qhov kuv hlub koj yeej tsis yuam kev kiag li, Paj Dawb yeej yuav los ntsib koj sai sai no lawm xwb. Ces Nkauj Nab tig kiag khiav kiag mus lawm. Thaum Nkauj Nab mus kiag lawm ces Tub Xeeb nws kuj tsim kiag hauv npau suav los, ces Tub Xeeb thiaj li ntsia na ub twb pom pom kev zem zuag lawm. Tub Xeeb thiaj li los mus dauv dej ntxuav qhov muag. Thaum Tub Xeeb ntxuav qhov muag tag, Tub Xeeb mam li tig mus ntsia na, twb pom Paj Dawb los txog rau tod lawm. Ces Tub Xeeb thiaj rag rag mus khawm Paj Dawb. Tub Xeeb hais tias, Kuv nco koj heev li os Paj Dawb. Thiab Tub Xeeb khawm Paj Dawb ruaj tshaj plaws li. Ces Tub Xeeb thiaj hais tias, Ua li cas lawv ho tua koj? No lawv tej tswv zos lawv sawv daws hais tias koj yog nab lawv thiaj tua koj, tab sis mas kuv yeej tsis ntseeg li os. Ces Paj Dawb thiaj li hais rau Tub Xeeb hais tias, Tus lawv xav tua yog kuv xwb, tsis yog koj, es koj txhob txhawj thiab, kuv yeej tsis ua li cas li os. Thiab kuv twb mus tau es ob peb hnub no lawm, tsam kuv niam yuav nco kuv es kuv yuav pais saib kuv niam tso, tsis xav kom koj mus koj raug tswv zos lawv ua phem los yog lawv ua saib tsis taus rau koj li os. Ces Paj Dawb thiaj li mus saib Paj Dawb niam lawm. Ces thaum Paj Dawb los txog tom es Paj Dawb niam lub tsev ntawm no, pom Paj Dawb niam zaum ib leeg ntshauv ntsho ntawm no xwb. Ces Paj Dawb thiaj li los hu rau Paj Dawb niam hais tias, Niam, kuv twb rov qab los lawm os. Ua rau Paj Dawb niam nws zoo siab tshaj plaws, nws thiaj sawv kiag los khaws lias Paj Dawb. Nws hais rau Paj Dawb tias, Puas yog kuv qhov muag txaij los yog tiag tiag me ntxhais? Paj Dawb tias, Kuv tseem tsis tau tuag niam, twb yog tias Nkauj Nab nws pab kuv es kuv thiaj li dim los li no, kuv tseem tsis tau tuag thiab tej zaum kuv tseem rov qab mus tom Nkauj Nab lub qhov tsua nab tod. Ces thaum Paj Dawb nqes los txog sab hauv qab lawj hauv no, ces Paj Dawb thiaj li hais rau Paj Dawb niam hais tias, Niam, ib pliag koj pab mus hais rau Tub Xeeb hais tias ib chim tsaus ntuj es kuv mam li los ntsib nws no na, es kuv muaj hauj lwm maj thiab kuv tseem yuav mus ua no. Ces Paj Dawb niam thiaj tias, Ua li cas koj tsis mus hais rau nws mas? Paj Dawb tias, Koj mam mus hais xwb tau lawm os. Ces thaum ntawd Paj Dawb sab caj npab thiaj li nco nco pa li no, pom cov tais dab ntawm no nws tawm zom zaws, ces Paj Dawb maj tshaj plaws li, ces Paj Dawb thiaj li rag rag kiag mus lawm. Ces thaum lub hnub nws ci tuaj mus nrog rau Paj Dawb, ces ua rau Paj Dawb mob ib ce thiab kub lug xwb, vim Paj Dawb tus mob xyov tsis tau zoo. Ces thaum Paj Dawb los txog ntawm lub qhov tsua nab no, Paj Dawb nkag kiag hauv qhov tsua lawm xwb, ces Paj Dawb cia li tsaus muag ntog kiag lawm. Ces lub sij hawm thaum Paj Dawb ntog kiag ntawd ces Nkauj Nab nws twb tawm hauv Paj Dawb lub cev los mus kiag lawm. Ces Nkauj Nab sab tshaj plaws li, vim tias qhov Nkauj Nab sab no vim ob hnub thaum Nkauj Nab es raug rab ntaj ntawd hlais, Nkauj Nab tus mob ntawd nws tseem tsis tau zoo pes tsawg heev, ces raug tshav ntuj tso rau ces thiaj li ua rau mob nws ib ce heev li. Ces Nab Ntsuab hais tias kom Nkauj Nab nyob qhov tsua no kho nws tus mob ob peb hnub kom zoo tso mam li tawm mus, tab sis mas Nkauj Nab tsis kam vim Nkauj Nab nco Tub Xeeb heev li. Ces qhov tsaus ntuj no Nkauj Nab kuj rov qab los nrog Tub Xeeb nyob pw ib hmo thaum yuav kaj ntug no, ces Nkauj Nab kuj rov qab sawv khiav los mus lawm. Nkauj Nag. Kiag ces thaum ntawd Paj Dawb nws tab tom khiav los mus ces Tub Xeeb ho hnov thiab Tub Xeeb thiaj li caum, thiaj li hu caum hu caum Paj Dawb tias kom Paj Dawb tos Tub Xeeb. Ces thaum Tub Xeeb rag rag pais tes kiag tau Paj Dawb ces Tub Xeeb hais tias kom Paj Dawb yuav mus dab tsi ces tsis tos Tub Xeeb, ob leeg mam li mus. Tab sis mas Paj Dawb tsis kam, Paj Dawb tias tso kuv es kuv yuav mus, tab sis mas Tub Xeeb tsis kam tso li. Tub Xeeb tias es koj yuav mus dab tsi mas, tab sis mas Paj Dawb yeej tsis kam qhia li vim Paj Dawb sab caj npab ntawm no nws kuj tawm cov tawv nab los li no. Ces Paj Dawb kuj ntshai tsam Tub Xeeb ho paub tias Paj Dawb yog nab ces thaum ntawd Tub Xeeb ho yuav tsis yuav Paj Dawb. Ces lub sij hawm ntawd ces kuj hnov tswv zos lawv qw ntsuag qees lawv Paj Dawb ob niag qab tuaj ces Tub Xeeb kuj hnov thiab. Ces Paj Dawb thiaj li nteg tes plas ntawm Tub Xeeb sab tes ces Paj Dawb thiaj li rag rag khiav kiag mus lawm. Ces lub sij hawm ntawd tswv zos lawv thiaj tuaj txog. Tswv zos lawv thiaj li hais rau Tub Xeeb tias Paj Dawb ua twg lawm? Ces lawv, Tub Xeeb tias tsis pom Paj Dawb nyob qhov no li no. Lawv tias koj tsis txhob dag dag, puas yog hais tias Paj Dawb khiav mus tom lub qhov tsua nab tau lawm? Kav tsij qhia los kuv yuav rho rab ntaj ntawm no muab Paj Dawb txiav ob yam kiag ntag. Ces Tub Xeeb thiaj li hais rau lawv tias Paj Dawb yog kuv tus poj niam, yog tias leej twg tseem ua cas rau kuv poj niam thiab kuv tsis txaus siab kiag li thiab kuv yeej tsis pub nej ua li cas rau kuv tus poj niam kiag li. Ntawd ua rau tswv zos npau taws vog, tswv zos thiaj li hais kom txiv zos txawm qhe los muab Tub Xeeb ntaus, muab Tub Xeeb ncaws tsuj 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 Tub Xeeb. Ces lub sij hawm ntawd tus poj niam no nws thiaj li thov thov nws txiv hais kom lawv tsum lawv txhob ntaus Tub Xeeb lawm. Ces nws txiv kuj hais ces lawv thiaj li tsis ntaus Tub Xeeb lawm, lawv thiaj li caum Paj Dawb mus lawm. Thaum lawv caum Paj Dawb tuaj txog tom lub qhov tsua nab tom no, ces Paj Dawb twb pom lawv tuaj lawm ces Paj Dawb thiaj li nkag ua hauv lub qhov tsua lawm. Ces lawv tuaj txog ntawm no ces tswv zos tias cia lawv sawv daws nkag mus lawm qhov tsua nab hauv pais xauj thiab pais saib lawv hauv seb yog muaj dab tsi puas pom Paj Dawb nyob rau hauv. Ces tus yawg dab ntawm no nws thiaj li hais tias cia nws nkag mus saib seb zoo li cas tso es lawv mam li sawv daws nkag. Ces thaum nws nkag kiag mus txog ces pom cov nab ntawm no tawm los coob coob li no ces ua rau nws rho nws rab ntaj no yoj mus yoj los los tsis muaj qam laij dab tsi li lawm, tsis muaj hwj huaj tsis muaj khawv koob dab tsi li lawm. Tuaj txog tom qhov tsua nab no ces nws rab ntaj twb siv tsis tau dab tsi li lawm. Ces tus nab dub ntawm no thiaj li rua qhov ncauj ntuas cov nyuam nab li no los coob coob los li no muab lawv sawv daws tom. Ces cov nab ntawm no coob dhau lawm ces me nyuam nab ntawm no tawm los coob li coob li no xwb ces ua rau lawv thiaj li sib tw khiav los sib tw khiav ces tswv zos twb khiav ua ntej lawm ces tswv zos khiav khiav los txog tom no ces tswv zos xav tias ces yus nkaum hauv qab no muab cov nplooj no los npog yus twb zaum nab yuav tsis pom yus los no ces tswv zos thiaj li nkaum li no muab cov nplooj no los npog npog tswv zos li no ces txhob lam saib tsis taus tus ceg tawv no nws thiaj ceev tshaj plaws li thiab na. Nws thiaj ua rau es lawv yeej caum tsis tau nws li ces nws thiaj ua ntej los txog ntawm tswv zos no ces nws txawm ib plhaw tsuj kiag tswv zos lub pob tw ces nws kuj tib plhaw lawm. Ces lub sij hawm ntawd yawg dub kuj rag rag los txog, yawg dub kuj tib plhaw los tib taws rau tswv zos nraub qaum, yawg dub kuj tib plhaw lawm thiab ua rau tswv zos mas mus txaus tshaj plaws li. Ces tus yawg dab ntawm no los nws los txog ntawm no nws kuj tib plhaw ntawm tswv zos nraub qaum ob tsuj nws mas tib plhaw mus thiab ua rau tswv zos npau taws vog, tswv zos sawv tsees los ces tias nej cov ntsej muag no tsis muaj qhov muag ces los tsuj kuv thiab, thiaj li fiav nws tus qws pem no tuaj ces yawg dub nws thiaj li khoov dhau los tsoo rawj tswv zos taub hau ces rau tswv zos npau taws vog, tswv zos tias hnub no yog hnub dab tsi ua cas txhua yam kev phem los raug rau kuv ib leeg xwb. Ces lub sij hawm ntawd nab dub tias cia nab dub tawm los muab cov tib neeg phem no tua kom tuag kom tas, tab sis mas Paj Dawb nws kuj tsis pub thiab. Nkauj Nab thiaj li hais rau nab dub hais tias tshuav peb hnub xwb kuv twb tau mus ua tib neeg lawm es tsis xav tua neeg ntxiv es kom nab dub tsum es tsis txhob los tua tib neeg lawm. Ces nab dub thiaj li hais rau Nkauj Nab hais tias lawv muaj rab ntaj muaj khawv koob ntawd lawm, txawm tias peb tsis tua lawv los ib hnub twg lawv yeej yuav rov qab tuaj tua peb. Tswv zos lawv sawv daws rov qab los txog tsev no lawv kuj los sab laj hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav tua tau Nkauj Nab thiab Paj Dawb thiab cov niag nab no tag nrho pov tseg mus yuav ua li cas. Ces Tub Xeeb thiab Tub Xeeb cov phooj ywg lawv sawv daws los kuj sab laj thiab. Tub Xeeb tias yuav ua li cas thiaj li yuav cheem tau tswv zos lawv kom txhob tua Paj Dawb mus ntxiv lawm yuav ua li cas no ces Tub Xeeb cov phooj ywg lawv kuj tawm tswv yim tias yuav kom nws tsis tua Paj Dawb ntxiv ces peb cia li muab nws rab ntaj es ntawd mus cuam pov tseg kom nws nrhiav txhob tau ces nws thiaj li yuav tsis tua Paj Dawb ntxiv lawm. Tub Xeeb thiaj li mus nyiag rab ntaj ntawd. Tswv zos lawv txawm tham sab laj lawv tsis nco qab ces Tub Xeeb thiaj pab nyiag rab ntaj nqa los ces Tub Xeeb tawm los ces lawv pom los ces lawv thiaj li caum Tub Xeeb tua los ces tswv zos thiaj li tau rho rab phom tua ib phom raug kiag Tub Xeeb caj npab lawm.